Hola amigos, hoy les voy a enseñar cómo se arma un birimbao, cuáles son sus partes y cómo suena. El birimbao es un instrumento musical propio de la capoeira, se utiliza en las rodas, está constituido de diferentes partes. Entonces, las que vemos son una cabaza, es una calabaza que hace la caja de resonancia. Tenemos una vara que originalmente era vara de biriba, se llama la madera. Tenemos un alambre de acero y, bueno, partes de birimbao es que tiene un pedacito de cuero para que pueda proteger la madera. Andamos también con una baqueta que es la que le pega. El birimbao es un instrumento de percusión y originalmente es un dobrado, pero esta vez no tengo dobrado y estoy utilizando una plaquita. Vamos a aprender a armar un birimbao. Comenzamos. Vamos a tomar el cordón. Vamos a colocar nuestro pie en la parte de atrás de la vara y con la rodilla voy a empujar hacia abajo. Ahí está. Voy a hacer una flexión y voy a estirar mi brazo. Aquí voy a jalar el alambre. El momento que jalo hacia mí, la rodilla se mantiene flexionada para hacer una contra y ahí tenso. Una vez tenso, giro, no suelto. Damos una, dos y metemos hacia arriba. Damos una más. Y quedó tenso. Ahora vamos a colocar nuestra cabaza. Este birimbao tiene mucha historia, que fue mi primer birimbao. Fue el primero que compré, el primero que tuve. Con este aprendí a tocar. Entonces tiene prácticamente el mismo tiempo que yo entrenando. Y así es como queda armado nuestro birimbao. ¿Vale? Maqueta. Busca mi canal de YouTube como Aldo Cachorrao para más videos y tutoriales.